Mae fod yn ddylanwadwr rwan yn un o'r swyddi mwyaf poblogaidd gyda'r phlant. A fwy poblogaidd na fod yn doctor, a hyd yn oed gyfodwr neu gyfodraig. Fy enw I yw Niki Pilkington. Dyma fy mywyd I fel artist a dylanwadwraig. Pan mae pobl yn clywed y gair influencer, maen nhw'n meddwl, maen nhw jyst yn cerdded o gwmpas, tynnu lluniau lefydd, mynd i aros yn llefydd am ddim. A dwi'n gwybod hwnna ydy'r case i lot o bobl. Mae o'n lot fwy fatha in-depth i fi. Mwyn fod yn influencer, dwi wedi gweithio'n rili galad i gael brands eisiau trystio fi i ddangos gwaith nhw ar tudalen fi. Mae o'n mwy fatha extension o beth dwi'n gwneud i gwaith fi. Fatha first and foremost, dwi'n illustrator, ond hefyd dwi'n gweithio fatha Instagram influencer, a mae o'n swydd rhyfedd. Mae cwmnïau'n dod ato fi a dweud dyma beth gynna ni. Dwi'n creu gwaith i fatha promotio be maen nhw'n gwneud a wedyn rhannu fo ar tudalen fi. Mae yna blynyddoedd o trio bildio'n hun fatha brand hefyd, so mae'n rili bwysig bod fi ddim yn gweithio efo pobl sy'n fatha conflictio efo beth dwi'n gwneud. Reputation di'r unig beth sgyn ti ddiwedd y dydd. Mae LA jyst yn berffaith i gwaith fi. Mae'r lliwiau yn anhygoel, mae yna neon o bob man. Does na'm typical day i fi o gwbl. Rhai dyddiau fyddai'n pacio prints, dyddiau arall fyddai'n gwneud comisiwn i cwmni a gweithio adra. Weithio fyddai'n gwneud fatha pop-ups sy'n neis i fi achos dwi'n gallu actually cyfarfod pobl face to face a gael feedback ar gwaith fi yn lle just online. Ella fyddai'n fynd i events just fatha guest, fatha influencer. Mae hynna'n dda achos ti'n cael cyfarfod pobl eraill yn yr industry ond fel arfer dim illustrators dyn nhw. Does na'm lot o fatha illustrator influencers. Un o'r pethau dwi'n caru am gweithio fi fy hun ydy sgynnau'n fatha 9 to 5. Dwi'n gweithio adra, sgynnau'n commute i gwaith. Dwi'n caru'r rhyddid o gweithio fi fy hun. Mae gennych chi go events yn dod i fyny wsos nesa. So dwi'n gorfod gwneud stock check. Dwi'n jyst angen ffigur allan be dwi angen printio, be dwi angen pacio. So dyna beth dwi'n gwneud rwan. So dwi jyst eisiau gwybod beth sgynnau, be dwi angen stocio i fyny o. Mae gennau fatha system da-ish, lle mae gennau spreadsheet. Ond obviously, os dwi'n gwneud event a dwi'n werthu pethau'n sydyn, mae'n anodd cadw trac o bob dim, so dwi'n gorfod gwneud hwn bob hyn a hyn, jyst i checio fo bob dim yma. So mae'n fatha massive game o snap. Mae hwn yn job lot haws yn fama pan oedden ni'n byw yn New York. Oelle ni'n byw fatha chwarter maint fama. So dwi'n rili anodd trio fatha splitio bob dim allan. So mae'n tynnu bob dim i lawr. Rwan jyst yn gorfod cyfri beth sgynnau o bob dim a checio beth dwi angen adio. Dwi wedi bod drwy cyfnod reit anodd yn ddiweddar. Nes i penderfynu rhannu chydig bach ar Instagram. Mae'r llun yn dweud does dim rhaid i ti fod yn berffaith i fod yn anhygoel. So dyma be nes I sgwennu. A bit of Welsh because I'm missing adra, home. Sorry I've been quiet on here recently. I'd love to say it was a social media detox, but to be totes honest with you, it's been a rough few weeks. Hello panic attacks and all the other fun things that come with anxiety. Just I esbonio rili pam do'n I ddim wedi bod yna. O'n I eisiau reid rhywbeth allan ar social media, ond dwi byth di rhannu pethau fel pethau really personal. So o'n I reit ofn wneud. I'm back on track to 100 right now and want to thank you guys for still hanging in there with me. And for anyone going through something, you're amazing and perfect is boring anyway. I'll be back to throwing neon at your feed properly very soon. Sharing really shouldn't be this scary. Help me out here, guys. How's your week been? Let's chat in the comments. So dwi'n meddwl bod fi wedi teimlo ddim yn iawn am oes wan, ond dwi wedi bod yn fatha, dwi'n iawn, dwi just di blino neu dwi just yn chydig bach yn stressed. Ond nes I cychwyn gael fatha panic attacks sydd rili'n fatha red light bod pethau ddim yn iawn. A so ni'n deffro'n bora a sbio ar inbox fi a just gael fatha crushing feeling o fatha, oh my god, here we go again. Bob tro sa ffôn fi'n pingio, fatha wan, bob tro mae ffôn fi'n fatha goleuo, dwi fatha, oh no, be fydd hwn. Just teimlo'r trwy'r amser fatha bod na fatha pwysa ar chest fi fatha, oh my god, I can't breathe. A rhywun wedi dweud, caru hwn,
Dyle pawb fod yn fwy agored am hyn. Oedd o'n neis gael cyfle i actually troi i'r cymuned dwi wedi kind of cynhyrchu o gwaith fi. Here life is so hard, anxiety sucks. So mae gennau fatha fan club bach o pobl neis sy'n supportive. We've got your back, so proud of this post. Ia, nath o just gadael fi wybod bod yna fatha drws i agor o fanna i rhannu chdi bach mwy. Dyma golygfa fi bob diwrnod o lle dwi'n byw, so mae o'n edrych yn anhygoel, ond mae o chydig bach fatha byw mewn ffilm. Dwi weithio'n teimlo fatha bod fi'n stuck rhwng ddau parallel ffug, achos dwi'n gweithio ar Instagram sy'n obviously mae yna ochr anhygoel o ffug ar fanna fo, mae pobl yn coci bod dim yn iawn. A wedyn dwi'n byw yn LA, lle mae pawb eisiau chi feddwl bod dim yn berffaith. Felly dwi yn meddwl weithio, os o'n i'n byw yn ôl adra yn Cymru, mae bywyd yn lot fwy fatha honest yn fanna. So na ddim y pressures dwi'n gael yn fama yn LA o ddangos bod bob dim yn berffaith. Achos fedra i postio llun, troi ffôn fi off a wedyn byw bywyd fwy normal mewn ffordd. A ddim gorau cocio bod bob dim yn berffaith. Dwi'n eisiau bod yn dibynnol i gyd ar Instagram achos mewn eiliad sy'n nhw'n gallu just cancelo fo a wedyn swn i'n hollol ar goll heb fatha pobl yn gwybod lle o gwaith fi. Nes i cymryd y plunge a penderfynu fynd ar TikTok bore yma a nes i just reid loads o fideos o'n i'n gwneud o blaen. Does na'm pwynt fi just reid gwaith fi ar un platform lle mae yna fatha un fath o cwsmer. Mae'n bwysig i fi trio chdi bach o bob dim. A nes i'n sbio arno fo tan rwan yn braidd yn nuts. Dyma'r followers. 1,800 so far. A mae fideo yma wedi cael 57,000 o views so far. Neu hearts, dwi'n siŵr iawn. Hearts dwi'n meddwl sy'n fatha Instagram likes. Mae'n gyd yn gael fatha 200-300, 1,500, just mewn diwrnod. A bob tro dwi'n neud hwn, mae'n fwy o followers. So dwi'n teimlo eich fydd o'n platform da arall. Dwi'n kind of teimlo'n hen yna fo, achos mae yna lot o plant ifanc yn yma. A maen nhw'n dweud pethau fatha FYP, ac o'n i'n gorau Google o. So mae pobl yn dweud pethau neis. So dwi'n teimlo fydd o eich ddim mor scary ac o'n i'n feddwl. 10,000 o likes mewn fatha hanner diwrnod yn nuts. So dwi'n meddwl na i'n cario ymlaen a TikTok chdi bach a weld sy'n mae'n mynd. Dwi'n meddwl y tro gyntaf nes i sylweddoli bod gynnau dylanwad mewn fatha real life oedd nes i wneud event byddin dwytha yn Caernarfon, so nes i postio amdano fo. Doedd gynnau ddim syniad faint o bobl sy'n troi fyny, achos do'n i'm wedi wneud rhywbeth fel o blaen. Ond oedd o'n nuts, oedd o'n fatha queue trwy'r siop, lawr stryd, oedd o'n nuts. Nath o'n neud fi sylwi rili be dwi'n rhoi allan yn rili bwysig achos mae yna pobl yn clywed fatha negesio fi. Mae'n hawdd i anghofio weithio bod gynnau dylanwad. So wrth i pobl arfer chydig bach mwy yn agor i fyny am body positivity a falle ar social media, nes i weld ffordd i fi kind of neud y ddau efo'i gilydd. Cymysgu gwaith fi sy'n hapus a lliwgar hefo'r negeseuon yma sydd yn fod i fatha neud pobl teimlo'n hapus. Weithio mae darlunio'r lluniau yma yn atgoffa fi o be dwi angen coelio a credu ynddo. Dwi'n ffeindio fe'n anodd i ddilyn ethos fy hun. Os dwi'n credu yn y neges dwi'n rhaid allan trwy gwaith fi, fedrai'm gofyn i bobl eraill credu ynddo fo chwaith. Dwi'n teimlo fatha bod gennau fatha platform rili wan i ddangos llais fi chdi bach a fedra'i wneud rhywbeth dda hefo fo, yn lle jyst rhannu lluniau neu rhannu fatha false image o beth sy'n mynd on. Dwi'n gobeithio ar ôl weld sut nath pobl ymateb i'r post gyntaf oedd yn just fatha twtchad ar sut o'n i'n teimlo, bod fydden nhw'n reit receptif i clywed mwy o fatha datblygiad o be dwi'n actually teimlo. Dwi wedi penderfynu neu blog post am sut dwi'n teimlo. O'n i fyny neithiwr yn sgwennu o. Mae'n lot hirach na pethau dwi'n sgwennu fel arfer. Dwi'n eisiau pobl ddarllen hwn a meddwl bod fi'n fatha drist trwy'r amser neu ddim yn cael amser da. Dwi eisiau rhannu sut dwi'n teimlo go iawn. Dwi'n mor lwcus, ond hefyd mae yna amseroedd lle dwi'n teimlo'n chydig bach yn
isel. Efo'r blog post yma, dwi eisiau pobl gwybod na os dyn nhw'n teimlo chydig bach fel yma, diolch yn bai nhw a bod o'n bwysig i rhannu. Nes i sylweddoli bod yna gymaint o bobl yn teimlo'r un peth. Dwi'n yn expert efo mental health neu anxiety na'n byd, ond mae hwn yn list dwi'n teimlo wneith helpu fi. Mae yna pethau fatha trio ffeindio hobi sydd hollol allan o beth ydych chi'n gwneud fatha dydd. Dwi'n caru coginio a baking. So dwi'n trio neu chydig bach mwy o pethau fel yna. Cymryd chydig bach amser i ffwrdd o'r problem. So os ti'n teimlo'n fatha overwhelmed, stepio nôl, cysgu mwy, dwi'n yn cysgu digon a mae'n mor bwysig. So os di bobl yn dod at y blog post a ddarllen y pwynt yma a meddwl, fedra i wneud un neu ddau o'r bethau yna a tynnu nhw allan fatha ysbrydoliaeth, fydd y blog post i wneud yn union be o'n i eisiau fy wneud. Dwi wedi bod ar TikTok rwan ers rhyw 2 fis a dwi'n rili hapus bod fi wedi trio allan achos mae'n gweithio'n rili dda i fi. Mae rhai o fideos fi wedi cael dros 7 miliwn o views sydd yn nuts. Mae gennau gynulleidfa wahanol hefyd sydd yn da i gwaith fi. Mae yna bobl newydd yn weld o. Dyma esiampl o sut mae pethau'n gallu newid mor sydyn fel content creator. Un diwrnod ti'n siŵr lle mae'r fans am ddod o. Diwrnod nesaf ti'n sylwi bod un o fideos ti wedi mynd yn viral sydd yn rili rhyfedd a ti'n gorfod dal i fyny bod bob dim sy'n mynd on. Dwi'n meddwl mi fydd o un o platforms fatha prif fi rwan achos mae'n profi bod yn mynd yn dda a dwi'n meddwl wneith nhw datblygu rap trwy'r amser hefyd yn adio pethau newydd. Mae o'n neud pethau yn chydig bach mwy yn ffyn hefyd achos ti byth yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd efo gwaith o diwrnod i diwrnod. So mae o'n cadw'n pethau ffres a o'n hefyd yn dysgu fi i trio neu pethau newydd at y platforms gwahanol hefyd. Dwi'n rili poeni pan dwi'n clywed bod yna gymaint o bobl ifanc yn dweud dwi eisiau bod yn Instagrammer, fatha career choice. Dim dyna be nes i fatha fynd allan i wneud pam nes i gadael ysgol. Dôn am fashion beth a Instagram influencer. Mae'r influencing aspect o gwaith fi mwy fatha byproduct o beth dwi'n wneud. So ni ddim yn gallu wneud just yr gwaith influencer. Mae'n bwysig i fi gael fatha shop online a gweithio i brands i wneud gwaith iddyn nhw sydd ddim ar Instagram. Dwi'n wneud pop-ups yn shops, dwi'n gwerthu i stockists. Dwi'n meddwl bod yn mor bwysig bod pobl ifanc sydd yn meddwl bod nhw eisiau bod yn influencer, bod gyda nhw angerdd am wbath. Dwi'n meddwl da chi angen gael yr angerdd yna i isio codio'r gwely bob bore. So os gynnach chi'r teimlad o caru beth da chi'n wneud, fydd chi'n eisiau wneud o diwrnod ar ôl diwrnod. A fydd o ddim fatha'r glamorous Instagram life da chi eisiau, fydd o just yn fath arall da chi ddim yn caru. Fy mod i'n byw yn LA, mae fy nghalon i dal yng Nghymru. Mae cael rhannu fy negas gyda'r cymuned dwi wedi creu ar Instagram yn anhygoel. Dwi'n mynd i gario ymlaen i ddatblygu fy ngwaith a cheisio esblygu gyda'r platfformau. Ond un peth sydd ddim yn mynd i newid yw fy angerdd i creu celf sy'n cael effaith positif, ar-lein neu ar bapur.